Россияҕа саахымат оонньуута өрө тутуллар. Оҕолорго Белая ладья бүтүн Россиятааҕы күрэхтэһии сыллата ыытыллар. Сахабыт сиригэр эмиэ үтүө үгэскэ кубулутуллан күрэхтэһиилэр сыл аайы буолаллар. 14-гэр диэри саастаах Дьокуускай куорат оҕолорун түөртүү оонньооччулардаах хамаандалара Белая ладья бастакы этабыгар түмсэн күрэхтэстилэр. Физико-техническэй лицей хамаандата бастаата, иккис нүөмэрдээх политехническай оскуола иккис, куорат классическай гимназията үһүс бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Физико-техническэй лицейтэн Давид Местников уонна икки нүөмэрдээх оскуолаттан Саяна Аргунова биир да хотурута суох оонньоотулар. Иккис нүөмэрдээх оскуола хаахмаччы толоро Артур Васильев уонна Алена Румянцева биирдии эрэ хотуруулаах үчүгэй оонньуулары көрдөрдүлэр. Бу командалартан биэс инники түспүт кыайыылаах командалар аныгыскы иккис этапка, ол аата бу улуустартан уонна бу Дьокуускай куораттан биэс команда оонньуохтаах. Онтон салгыы кыайыылаах командалар Белая ладья Россияҕа республикабыт чиэһин көмүскүү барыахтара. Республика Национальнай художественнай музейын сиэдэрэй киэҥ-куоҥ саалатыгар саахымакка Россия Кубогын бастакы этаба Саха Республикатын аҕа баһылыгын бирииһигэр буола турар. Сахабыт сиригэр саахымат историятыгар аан бастаан ыытыллар улахан күрэхтэһии дойду аҕыс регионнарыттан биэс международнай гроссмейстердэр кэлэннэр күрэхтэһии таһымын үрдэттилэр. Барыта биэһинчэ аахматчыттар кинилэр ортолоругар Дмитрий Егоров, Владимир Таппыров, Нариман Мустафин, Роман Ганжуров, Павел Бекетов курдук Саха сирин чемпионнара күүстээх спорт маастардара түмсэн күрэхтэһэ сылдьаллар. Арсений Чумаевскай, Айсен Айтал Местниковтар курдук эдэр кэскиллээх аахмасчыттар бааллар. Белая ладья кыайыылаахтара итиэннэ 2024 сыллаахха Дьокуускайга буолар Азия олорун оонньууларыгар кыттыахтаах оҕолор эмиэ кытыннылар. Это первый этап, первый этап. Их будет всего в стране 15-17, в результате которых мы определим 16 лучших спортсменов, которые разыграют сам кубок страны в декабре месяце этого года в Ханты-Мансийске. Колоссальный плюс, что турнир проходит в Якутске. Для шахматистов Якутии это прекрасная шахматная школа. Кроме всего прочего, шахматная федерация Республики Саха-Якутия договорилась с гроссмейстерами, которые не только играют здесь, но и проводят мастер-классы, сеанс одновременной игры. Интэриэһинэй соһуччу түмүктэрдээх оонньуулар буолуталаатылар. Бэһис кылаас үөрэнээччитэ Саша Иванов гроссмейстердартан очко ылаттаан саахыматы таптааччылары сөхтөрдө. Биэс тур кэнниттэн гроссмейстердэр Михаил Кабалия, Борис Грачев, Антон Шамоев, Володар Мурзин инники күөҥҥэ иһэллэр. Сахабыт сирин маастардара Дмитрий Егоров, Ньургун Винокуров, Юрий Родионов, Айсен Местников, Павел Бекетов, Арсений Чомоевскай тилэх уопсан иһэллэр. Олунньу бастакы күнүгэр Саха Республикатын аҕа баһылыгын бирииһигэр буола турар Россия Кубогын бастакы этабын кыайыылааҕа биллиэҕэ, Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.